Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii secundum Matteum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, dixit Iesus discipulis suis, data est mihi omnis potestas in cielo et in terra. Euntes ergo docete omnes gentes baptizantes eos in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Docentes eos servare omnia quecumque mandavi vobis, et ecce ego vobiscum sum omnibus diebus usque ad consummationem seculi. Laus tibi Christe.